Formalen ngin kami iti aming school campus, elementary ken high school. Iti met lang nga week nagtal na ti tiyempo apo nga i-launch mi deti aral program mi. Deti ngamin ti makita mi nga maysa kadagiti pundasyon deti arapaap mi nga adal. Deti maysa nga professional ti kada pamilya. So dagiti ngobing dati sangoyo fourth year ken dan kasinapo Diyos talo da nga kakabsat aggraduarton deti nauli da deti met maysa duaga aggraduarto met deti maysan so halaeng nga maysa laeng nga professionalen deg balbalin nga professional ti kada pamilya no ket halos amin da nga kakabsat kakastoyan ti pagbalinan deti arapaap tayo nga deti adal program tayo ket tapno maikkan ti usto nga pundasyon na deti arapaap adda deti aral tayo kasi nga programa manen da kitain tayo digiti mod uding ubing na marigatan nga agbasa so DJ i-launch mi nga formal iti amin nga school campus ti elementarya ken sekundarya tapno aware ti amin nga pagtitinulungan mi tapno nga mabati digiti ubing nga dadduma iti marigatan nga agbasa mangted kami iti munisipyo iti mestra dagiti scholars mi nga kapaspasana isuda iti may ited tapno ulitek hanga madisturbar dagiti pinangklase dagiti regular nga DepEd teachers tayo tapno maikkan ti gundaway met dagiti ubing tano mamati tayo tano napintas ti pundasyon ti elementarya sekundarya nalaklakamet laeng magunod da digiti arapaap da nga kurso digiti anak tayo so idawdawat mi lang kuna kadigiti kapitan intay danunin ida ti kada eskwela nga umay kumamet digiti naganak ited damet iti pasetda tapno mo damet no anya digiti pagkapsutan digiti anak da nanyamet digiti paglaingan digiti anak da anya digiti potensyal digiti anak da pagtitinulungan ang kitain halaeng nga ti gobyerno ti barangay, munisipyo, probinsya, ken nasyonal dakkel met ti paset ti pamilya nang ro na tinaganak digiti parents tayo. Ken may kadwa ti rason nga agsursur kami ti amin nang ro na iti sekundarya di pinangi-set met kadigiti komitiba nga mangkita iti kinatal na iti pinagklase ti uneg ti campus ken war ti campus digiti anak tayo gapu kadigiti recent nga mapaspasamak nga madamdamag so nagaramid tayo ti executive order idi pay laeng nga inset tayo nga hanlaeng ti pinangkita ti protection digiti ubing no diket ti pinakabagbagamet digiti anak nga learners tayo nga no dadduma ket adda basit pagsubsobraan dati behavior da nasken nga masigud nga mabagbagaan so inraman tayo ti barangay ti munisipyo ti kapulisan tayo ti eskwela particularly digiti heads school heads ken ti guidance office ta mantisiparan digiti kastoy nga paspasamak nga madamdamag tayo nasken nga mabagbagaan digiti ubing yan ti yung timbagak pagpakasip ka digiti kapulisan tayo ken digiti kakapitan maging friendly tayo kadigiti anak tayo ilawlawag tayo no anya ti usto nga behavior ken masapol nga behavior da iti uneg ti campus ken kastamet ten normal da ken sumrek sakbay nga sumrek da iti campus da